Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ipulang mo ti binulod mo, tapno agtultuloy tinasaya at apanagkakarubayo. Tampok ditoy programa tayo, Kastalatibyan! Ay, Mare Dionisya, ay na. Naimbag abigat mau. Ay, sus, nakapimpintas ka man itabigat maray. Si kamot, Mari Clara. Bigbiga man ngay may ka nakikaruba. Di mo pa'y sinumbatan, di pa ng kablaaw ko kan ka. Ay, wanan niya. Naimbag matabigat mo, Maray. Kunak, nakapimpintas ka itabigat. Ay, kasta aya. Kano sa anak pa anak kasagay sa ito ni. Nagadutas asikaswag diti balay. Saan mo't amadlaw asaan ka pa'y nagsagay say maray? Aya. Sa anak pa nagdigos, Maray. Ay na, saan amadlaw? Kaslangarod ka digdigos mulat na. Aya. Uray di pa'y mo maray. Ay sus, kasla ka shower mau. Kano kanayon nga reklamo nila kay ko. Taagat ba si aso ka kano ti payod ko? Saan mo't Ay maray, bulude man jadak kalaplanganam. Mabalain. Ay, aglaba ako mamot ti Ay Maray. masigin amaray, ipabulod mon kanyak tanagabsoon tilalabaak. Ay nasa pinagpintas ka pa ita, karupropam ni Nora Honor maray. Na, unak man no ni Sharon kunita. Ay iwan gayam, ni Sharon kunita laktang arudan. Nala, ingkala na ni Jay Likod, Maray, Jay Planggana. Ay di kadakkelan mare Jay kadakkelan na Plangganak tala mo. Ay mare, saan ka di nga dadakkel nga sa'yo? Nakapagod, Maray. Si kalatan ti mapan mga lamaray, taa mga nukagatin na jaso yaw. Ay, wala niya. Sige, mabilangar tayo nakalaan. Urayan na dito yan. Sige maray. Ay na. Ay, naglaka nga utpunday jay ako maray. Naggapuam si ka, Clara. Itay ka pa ibirbirukan. Napanak bimulod iti planggana. Ne, kunak mano nakagatang kan iti planggana. Inig kang kamot iti paggatang mo. Intong it mo mat. Damukit mga bakak, saan ba't gayam? Ita, mapan ka bumulbulod. Nang bulodam iti dayta. Kini kumarik Adyonisya. Dapay laro pam amapan bumulbulod kan kuana. Katno pag-aayat mo nga ichis-chismis iti karuba. Oo, agtal na ka man si Kaguryaw. Ay, di ka lamabain, Clara. Nagalas, tikas tang wagalim. Hay, agtal na ka man, inak man laglaban. Wan, ay na! Agat sukati payud na. Hay, nagalsong. Apay, saan ayang agdigdigos ni Dionisya, Clara? Saan sanana? Tanagnisit mo gitungod na. Anya, ay, unay mo't daytan? Ay, saus timang kan jay kab-kab igitungod na. Na, imbag man, takayat paya kaidaan nila kay na. Agpadpada damat asaan ngagdigdigaw sa. Ay, nanaglaing kanta nadlaw mo dayta, Clara. Ay, nanana, siyak pa iti ko na. Madlaw ko amin. Ay, agure kayaw. At dapay sa bali nga imarites ko kada kayo Ni pailaan kumarim a Dionisya ti imaritis mo. Naragrag sakal no iso ti pagtutungtungan tayaw. Kastaya! Ay, ang pailaan dagiti dadoma di tatataaw. Pare! Pare kaloy! Woo! Pare! Oh, apay para Ay, at da ka matgayam dita. Saan ka nakita? Hagin inanak nga raw ta nabanuga ka naggapoy di taltalawon. Ni, nakapasyar ka, mate? Umay kulaan kumabuludan di martilyo, pare. Agarami dak namin iti kulungan ti baboy. Ay, kaya na pare. Nasayaat mo tayo ta plano. Isublik matla adagos, pare. Ay, uwan pare. Tataray manak di atap ti kusina may. Tani agtudtudan. Mabit lang Nakalaan ti martilyaw. Lakay, natarimaan mo tay atap ti kusina nga agtudtad. Dahita nga rod ko mo ti plano nga ramidain. Binulod mo't ni pare Goryo di martilyaw.
Impabulod mo. Imay nang rod binulod. Kunay, nasuro ka na makalawas ko di na mulay sublin. Talagang agbubulod na kita agasawa. Aging kayta, sampay lang nga insubli ni Marie Clara tay binulod na planggana. Ah, binulod mat kan ka? Huwag nga rod. Ururayak nga isubli na hindi na may subsublin. Damagak kumakunkwa na no lumabas nito'y balay. Sa baling sama ti pagpagnannan. Ay. Isumulagayam akanayon ko ang makita ang magna di talikod. Ay, siyak itan tinaurnungan ni tinalaban. Kasi kamit, panagtutudon taon, di mo pala natarimaan ti atop ti kusina tayaw. Madin sa apapabuludan dagi nga agasawa ah. Junisha, ada ka kadidita balayaw. Adak, dito'y kusina, nana. Mabit lang, tumayak dita. Busy kan samat, ah. Ay, huwag nga rod, nana. Madamati pa nagluto kiti pangaldawan may. Apay aya. Umayak ko mabumulod iti palangganam. Ni, umay kay bumulod. Wun ata, babasit mo tagi palangganak kat adu jay lalabaak. Amuyo, nana. Tay kadakkilan na plangganak nga hinulhulugak ije Bombay. Adakin ni Marie Clara. Ha? Apay nga adakang kwana. Binulod na. Makabulan kang kwana. Di na mulay subsoblen. Ay, unay mo tan. Saan la ka din ang makagatang itibukod na aplanggana? Manulaang mat. Ay, adak ko mamay pabulod ko ang di na may subsoblen, nana. Ay, nagalasan. Siyak pa'y itan tinaawanan. Ay, damagan yung tuman kay di kang kwana na makita yung nana. Ibagayo nga isublinan. Bayam, tano agkikita kami nga agmamarites. Iso day tati ipalagip ko keng kwana. Clara! Umay ka man dito, oy! Clara! Ay na, anda pa panak. Ayab ka lang ayab. Kita aman dito, oy! Oh, Ha? Ay sus! Tay planggana ni Kumari Junisha dito ya. Na, apay ngay, nakupit matan. na. Apay, di mo ammo no apay anak kupit. Sikatin ang kupitan niya. Di nakman itudo-tudo. Sika! Apay kumasyak ngay. Di mo ayam malagip, idi na minsan nga aldaw. Adda nakita mapusa nga may nagkalong dito'y balay. Intaray na dyan pretom abangos. Di mo malagip dayta. Aywan. Gapo iti unget kaw. Imbas-ibas ko kenkwana daytoy planggana. Oh, makitam. Ay, isumit lagayam anak ko pait. Sapay saan mo ako kwa dayta. Nalipatam sa matan. Abinulod mula ang dayta kani kumarim a Junisha. Aywan anya. Anya pa yung tirupam amang isubli iti dayta, Clara? Ay na, mabit lang. Siyak pa'y ti umuna apagistoryaan niyaw. Mayat daytoy imaritis ko kada kayaw. Ay, Clara, siyak pa'y ti umuna. Siyak pa'y. Sika akan ayon ti umuna nga agistorya. Ita, siyak mo ti pars. Anya ka ni nanan aya. Anya aya ti imaritis mo nga main. Tamakiin-ino na ka. Jay binulod mo, aplanggana ni Junisha. Di mo pa'y insublay. Ah? Nagkuna nga da binulod ko kenkwana. Ay na, jak lakit di makagatangan iti palanggana. Ay saus, jak ugali ti bumulbulaw. Na, katno ni Junisha tinagkuna. Imbaga na day takan kanana. Ay na, Clara, no da kamin binulod mo, isublim mo't la adagaws. Laglagi pam, tay pagsasao ako nana. Ipulang mo, ti binulod mo, tapno agtultuloy, tinasayaat, apa nagkakaarubayaw. Kastala ti biyaga, isublik to ano kayat kaw. Na, isublim nga minin, Clara. Tay ko na nga ruda, nana, isublik to ano kayat kaw. Na, di ka lamabain. Nubulodam, isublim adagaws. Apay ko mga isublik adagos ngay. Tapno bulodot mo't Ay nana, si katawan babain na. May saka pa'y mat abakit, nagpuskol tarupam. Ay, di nakman awagan iti kasta si Clara. Jack kayat, amaw-awagan ak iti kasta. Kahit anya ngay nga ti kayat mo ita. Nagadaw ti mang buy-buya kadata. Oh, kayat mo, tagpin na luta,
Da kayo dita. Agpipindos ta kayo. No, sino ka da kami, ti mga bak. Ipungot-pungot kung tupay datakulot abuok mau. Aha! Kulot-kulot at muta. Dayta unat abuok mau. Sigay! Agabot ang arudan! Sige, Ay, tay ko'y Apeng agtataray dagiti tattao lakay. Papananda. Ada ka nagpipinungot iti pagmamaritisan dagiti babae. Asino nga dagiti nga agpipinungot? Ingka kitain na. Magluluto ak. Kita am nga ro talot-luto ka. Agluto ka, tasyak timapan man kita. Awan bain mo abakat! Ay! Gusto na ito! Sumardan kayo! Di mo iya dayo kanyak day tabakat! Ay! Hustown ko na! Saan kayo mga gapa? Kulang pa dyan pa ng pungot ko kang kaklara. Kayak ko pa'y akaramutan day tarupam. Ay! Gusto na! Mga numakaramutan dak! Kababay nga, gap-apa kayo! Huston! Ay! Da kayo umat ng susiraw! Agawid kayo ng tibabalayaw! Asino dagiti nagaapa ngay? Ay, ni kumarim aklara. Kanina na Flor. Nagpinungot da. Ay, una yun? Apa nagapa da? Diyan ka mau. Siya pala tinanganawa kadakwada. Ay, dagita kakaroba. Ay talago syuso ti paglaingan da. Talaga mong amin. Anyangay nga tan tinagapaan da. Ay, di mo tuntuladan ti kasta galad data maday. Kababain. Panggapwak kumama kiapa ngay. Nagsingputa ka dagiti kakaroba kan kukumarek. Kita man di binulod ni kumari Clara Planggana. Aging gayta di na pala subsublay. Ngamawa mo nang na kanya kasaaw. Ay na, jakon masagay sa day tibuok ko pinungot-pungot day di abakat Flora. Ay na, bakit? Saan asagay-say ti ka sa pulam? Nudi kat daytoy, daytoy. Apay day takartayb. Kartibuntan, tapno saan ka amarigatan amang sagay-say? Kalbon na kaon. Kasta talaga ti mapasama. Tapno katawan dagiti tattao kasta kaday. Agaya mo't imbagak akasta. Ay nyalangan ti rupak nga iparangkaw no kartibam ti bukaw. Day tapan nakipinungot mo, ti rumbang apagbainam, Clara. No apay mat ngamin ang nakipinungot ka. Bakit pay mat nga raw, ti kinaapam. Day tati rason, no apay anagapa kami iti day Jack Clara. Gapula ang ijay binulod na Planggana. Kung akmot nga isublina, tinagidakas na kitden dyan bagak kang kwana. Baybayan yun day ta Planggana, nana. Urayak di bumbay alumabas ta umutang akmanan iti Planggana. Ay na, di mo laan mo Junisha, nga uray no pagpabuludam day Jack Clara, imarmaritis na kalatta kadagiti karuba. Nagalas ka ti ugalinan? Tila'y bagbagana, puro pamerde kontra kang ka. No, may bumulod, itad ko adagaws. Ngamkas tagayam ti bagbagana. Iso nga road, nga inton sumarunaw, siya klaangan ti pabuludam. Lakay, isuday tantay ginatang mamartilyaw. Uwin bakit? Nalaglag na dito. Ngam tayo binulod ni pare Guryaw. Adinan insubsublay. Ay, nangalak man na ni ti Planggana ala ko di Bombay. Andaman hulog ako. Ikan kanto iti paghulog mo. Saan mo nga pabulod ka ni Clara, Wana, amo kung ti ugali na. Katsi ka ngay. Uran niya pa iti bagbaga ta kumpare. Di mo tumot pabpabuludan nun. Talaga sanain. Di nanto pa insubli di martilyo. Binulod na. Pabulodak pa ilaan. Nala, lagpasam nga rin tararamido mo. Jack moten mabirukan, jay martilyo a binulod ko kani pare Kaloy. Nangidiswam nga Sa apay Jack nalpas, jay kulungan ti baboy. Bulod-bulodam, di mo gayam usaran. Sa apay nabayagan a binulod ko dayday. Di ka lang mabaing.
Ay, sika ati awan babain na. Di mo pa insuble di binulod mo a palanggana ni Mari Junisha. Kasano ko mga isublay kat napirdimot na. Dahil tapay tiin ka pakiap-apaan. Huh? Ipalagip mo man. Ay, nene. Dahil man gayam tay martilyo. At damat ngagpaiso ditang anak kabitay. Ala. Lepas ko unjay kulungan ti baboy. Anay ko! Ay, namartilyok na ito ramay ti imak. Anay ko! Sakit! Ito mga minagan-anad. Anay ko! Ikaw kababain ang mga dagiti kaaruba. Kaskalasan ang lalaki. Ay, agore ka, tamang halak iti agas. Ay, saan nga agas ti ka sa bulag, bagat? Anya nga raw. Ay, nay, bakit? Mapankulangan isubli dito binulod ko ang martilyo. Isung agmalmalas akon. Tadyak amaw nga isubli ti binulod ko. Uy, yanay ko. Katuray si ka, bakit? Noad na binulod mo, isublim. Tatlo na saya ati panaglilinangan tayo nga kakaruba. Ay, uwan lakay. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Ana adaw iti pagsasao ako nana. Ipulang mo ti binulod mo. Tapno agtultuloy tinasaya at apanagkakaarubayo. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nuno. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.